Merhaba, bugün sizlere kış aylarında çocuk veya büyük fark etmeksizin en sık rastlanılan öksürükten söz edeceğim ve elbette doğal mucizelerden oluşan doğal ev yapımı öksürük şurubu tarifi vereceğim. Öksürük, üst solunum yolu hastalıklarıyla birlikte birçok hastalığında ortak belirtisi olabilir. Eğer öksürüğünüz varsa ilk yapmanız gereken doktorunuzun tavsiyelerine dikkat etmektir. Öksürük, geniz akıntısı gibi kolay bir sebepten kaynaklanabileceği gibi akciğer enfeksiyonları gibi çok önemli sonuçların da habercisi olabilir. Ev içerisindeki bazı şeyler öksürüğe neden olabilir. Örneğin evde kömür, tüp gaz tarzı yakıtlardan çıkan gazlar, sigara dumanı, çamaşır suyu, amonyak veya boya veya alerjenler öksürüğe sebep olabilir. Alerjenler genelde halılar, toz, nem veya alerjiye yol açan evcil hayvanlar öksürüğe yol açıyor olabilir. Öksürüğe iyi gelen birçok doğal mucize bulunmaktadır. Gelin hep birlikte öksürüğe neler iyi gelir ona bir göz atalım. Eğer öksürüğünüz varsa öncelikle bol miktarda sıvı tüketmelisiniz. Boğaz pastili, ballı çay veya bitki çaylarıyla boğazdaki kuruluğu giderebilir, gıcık ile öksürüğü engelleyebilirsiniz. Kuru öksürük en rahatsız eden öksürük tipidir. Boğazınızı yumuşatmak amacıyla sütün içerisine bal karıştırarak veya balın içerisine karabiber ekleyerek öksürüğünüzü yumuşatabilirsiniz. Duş almak veya odadaki havanın nemlendirilmesi mukus salgılarını yumuşatır. Az miktarda dut pekmezinin içerisine bir miktar karabiber ekleyerek karıştırıp günde bir kaşık yiyebilirsiniz. Ihlamur ve ayva yaprağı ile birlikte kaynatılan çay da tüketilebilir. Büyük bir soğanı büyük büyük dilimleyerek orta boy bir bal kavanozuna ekleyip güzelce karıştırıp bir gün beklettiğinizde sabah ve akşam bundan bir kaşık tüketebilirsiniz. Bu da ciğerlerinizi yumuşatacak ve öksürüğünüze iyi gelecektir. Ekinezya çayı da öksürüğe iyi gelen doğal mucizelerden biridir. Ekinezya bitkisinin ağırlıklı olarak soğuk algınlığı, nezle, grip gibi rahatsızlıklardan korunmada kullanımı önerilmektedir. Yapılan çalışmalar ekinezyanın boğaz ve akciğerlerdeki iltihabın yol açacağı hasarı engellediğini göstermektedir. Demlenerek ve içerisine bir tatlı kaşığı bal ilave ederek günde 2 fincan kadar ekinezya çayı içebilirsiniz. Zencefil, bal ve karanfil de kullanabilirsiniz. Karanfil içerisindeki uçucu bileşenler ağız ve boğaz yolu iltihaplarında, bakteri ve virüslerin yol açtığı enfeksiyonlarda antiseptik ve ağrı hissini azaltıcı etkiye sahiptir. Zencefilin içerisindeki bazı bileşenlerinde iltihap giderici etkisi düşünüldüğünde 1 yemek kaşığı bal, 1 çay kaşığı kadar toz zencefil ve 1 çay kaşığı kadar karanfil ile karıştırarak kür halinde içebilirsiniz. Arzu ederseniz bu karışıma limon da ekleyebilir ve günde 1-2 tatlı kaşığı tüketebilirsiniz. Yürütülen birçok çalışmada bağışıklık sistemini güçlendirici, kanser karşıtı, yangı ve spazmları iyileştirici etkileri ortaya konulan toz karabiberin öksürüğe karşı meyvesini demleyerek gargara yapabilirsiniz. Ayrıca yine taze karabiberi ılık suda demleyip 1 tatlı kaşığı bal ilavesiyle içebilirsiniz. Ancak reflü, gastrit ve ülser gibi sindirim sistemi rahatsızlıklarınız varsa bu çayı sınırlı tüketmeniz gerekmektedir. Herhangi bir sağlık sorunu olmayan bireyler günde 2-3 tatlı kaşığı kadar tüketebilirler. Bu tarifte kullanacağımız malzemeler gerçekten doğal mucizedir. Eğer organik malzeme kullanırsanız rahatlama sağlayan bitkisel bir öksürük şurubu hazırlamış olacaksınız. Kullanacağımız malzemeler: 1 limon, 5 yemek kaşığı süzme bal, 1 tane kuru soğan, 1 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı tarçın, 2 çay kaşığı zencefil ve 1 su bardağı
kaynatıp soğuttuğunuz suyu kullanacaksınız. Kabukları soyulan soğan ve sarımsak küp küp doğranıp bir kavanozun içine koyulur. Üzerine 1 su bardağı su ilave edilip soğanın suyunu salması için kavanozun kapağı kapatılır ve 2 saat kadar bekletilir. Kavanozun içindekiler iyice karıştırılıp süzgeç yardımıyla süzülmelidir. Suyu bir kavanoza alın, balı ve 1 limonun suyunu sıkıp kavanozdaki suya ilave edin. Zencefil ve tarçını da ekleyerek karıştırın. Öksürük şurubunuz hazırdır. Öksürüğünüz ortaya çıktığında hazırlamış olduğunuz bu şuruptan çocuklara günde 1 tatlı kaşığı, büyüklere ise 1 yemek kaşığı içirebilirsiniz. Ancak bu şurup bal içerdiğinden dolayı 1 yaş altındaki çocuklar için uygun değildir. 1 yaş altı çocuklarınız için lütfen doktorunuza danışmadan kesinlikle kullanmayınız. Ayrıca ister yetişkin ister çocuk olsun doktorunuzun vermiş olduğu tedaviyi kesinlikle yarıda kesmemeli, talimatlarını takip etmelisiniz. Hazırlamış olduğunuz bu karışımı kuru ve serin bir yerde muhafaza ediniz. Sizlerin önerileri benim için önem arz etmekte. Bu sebeple lütfen video altında öneri, görüş ve isteklerinizi yazmakta çekinmeyin. Bu tarz videoların devamı için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yakınlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. En unutmamanız gereken şey ise bu soğuk kış günlerinde hayatta kalabilmeleri için sokak hayvanlarına vereceğiniz bir tas mama, bir tas sudur. Onlara yapacağınız her türlü yardım sizlere katlanarak, çoğalarak geri dönecektir. Mucizeler her daim ve her yerde bizimledir. Sevgiyle ve hoşça kalın.